Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg thiab tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws uas yog nyob thoob plaws hauv lub ntiaj teb no. Hmo no kuv yuav los muab ib zaj dab neeg ntawm ib tug phooj ywg coj tuaj piav los yog tham rau peb. Mas zaj dab neeg ntawm no hais txog poob zoo rau dab toj ntxav, kuj yog ib qho uas txaus ntshai kawg nkaus nyob rau lub caij nyoog yav tuj thaum ub. Mas tus tshwm sim zaj no no nws kuj yog ib tug yawg lub npe hu ua Vam Neeb no na. Mas lub caij nyoog ntawd no mas thaum ntawd yog xyoo 1950, kuj yog ntev kawg nkaus los lawm. Mas nyob rau yav ntuj thaud no mas peb Hmoob ib txwm los no mas lawv pheej nyiam faus ntxa los yog muaj tej qub zog qub qub nyob rau puag pem tej hav zoov. Mas lawv twb faus tib neeg coob coob los yog ntau ntau rau hauv tej koog hav zoov no mas twb yog ntev ntev ces lawv twb khiav tag. Mas kuj yog ib qho uas txaus ntshai tshaj plaws. Ces lub sij hawm thaum yog Vam Neeb nws nyob rau lawv lub zos ntawd no mas yog lub zos Roob Kuj Yem uas yog nyob rau yav qaum teb lawm. Ces yog Vam Neeb nyob nyob mas txawm muaj ib zaug yog Vam Neeb mas nws tsis muaj poj niam li na. Nws muaj uas ib tug tub hlob xwb, nws tus poj niam ntawd no mas raws li lawv tham no mas nws twb tso nws tseg thaum uas nkawd nyuam qhuav sib yuav tsis ntev ntawd ces nws kuj muaj tib tug tub nkaus nkaus xwb ces nws tus poj niam twb tau tso nws tseg lawm. Ces tshuav nws tib leeg thaum ntawd lub sij hawm uas yog Vam Neeb hnub nyoog twb yog li uas 60 xyoo, kuj yog laus kawg nkaus lawm thiab. Ces yog Vam Neeb txawm hais rau yog tus tub uas hu ua Ntxawg no txawm hais tias, Ab, uas Ntxawg, hnub no ces uas peb tsis mus teb ces kuv yuav mus txiav uas cov niag kav theej coj los ua tog zaum thiab kuv yuav mus ntsis pem kwj ha. Yog tsis nqa phom tsis nqa dab tsi na, yog Vam Neeb cia li nqa uas tib rab riam yem sia lawm duav, muab ib qho nplooj tsawb ntim kiag ib qho mov sia ntawm duav cia li mus lawm. Ces raws li lawv tham ces yog Vam Neeb mus ces twb mus ploj tau li uas ib lub as thiv los ib lub vij na. Mas tib neeg no yog tias koj tsis muaj mov noj koj mus nyob rau li ib lub vij ntawd no ces feem ntau ces tib neeg ces yeej sab kawg nkaus, ib txhia twb thev tsis tau ces twb tuag lawm. Vim peb tib neeg no mas poj niam thiab txiv neej no mas raws li lawv tham no mas poj niam nws yuav thev uas tshaib plab no poj niam yuav thev dua txiv neej no na. Ces yog Vam Neeb nws kuj mus txog rau ib koog hav zoov. Koog hav zoov ntawd nws kuj tsis loj pes tsawg no na, lawv yeej ua teb tag lawm. Tiam sis mas lawv yeej hais tias nyob rau saum ncov roob saud no nws muaj ib lub tiaj ntxa mas nyob rau yav ntuj thaud mas tsis paub tias yog heev neeg twg tiam sis lawv ntseeg tau hais tias tej zaum yog peb heev neeg Hmoob, vim cov ntxa ntawd yog ntxa Hmoob no na. Tiam sis lawv yeej tsis paub tias nyob rau lub sij hawm ntawd es cov ntxa ntawd nws faus tau ntev npaum li cas los lawm. Vam Neeb thiaj li mus txog ces kuj yog mus txiav tau cov nyuag kav theej ntawd kaus ua ib pob ib pob ces yog txawm los nyob ib nyuag pliag thaum ntawd kav liam hais tias yav uas 3 moos 4 moos uas yuav los tsaus ntuj ntawd. Ces yog Vam Neeb nws kuj xav tias ab los tsev ces nws cia li taug kev ncaj qha los txog ntawm cov uas lub tiaj ntxa. Nws kuj yog los txog ntawm ntawd ces nws saib ob ua cas nkaus muaj ib txoj kev du du nkaus tib neeg txiav txiav taws, ces nws cia li taug txoj kev ntawd. Ces nws los los ces ua cas npaum li cas mus deb npaum li cas los ua cas nkaus tsis dhau koog hav zoov ntawd li lawm. Mus ces pheej pom lawv tej niag ntxa, pom tej niag uas qub tsev qub qub nyob rau yav ntuj thaum ub es tej vaj tsev ntuag tag, pom tej nyuag qhov txos nyob cia, los yog pom tej nyuag uas nqeeb tse ces twb ntuag tag lawm pom cov nyuag qhab xwb. Ces yog li ntawd ces ob tsis tau luag thiab lauj, ces nyob nyob ces ua cas tsaus ntuj zuj zus, nrhiav tsis tau kev los tsev. Yog Vam Neeb cia li mus pw rau ntawm ib nyuag qhov chaw tiaj tsis tsawv nyob rau ntawm lub qub zog. Yog cia li mus khooj pw ntawd, ces hmo ntawd ces lawv pw pw txog ib tag hmo dua ces ua cas txawm hnov tham pem los zawg. Tham pem luj loo mas yog Vam Neeb noog mas zoo nkaus yog lus Moob tiam sis yeej noog tsis tau ib lo lus tseem ceeb li. Tham plis plos txawm txoj kev ntawd mas mus mus los los li na, cuag nkaus muaj ib lub zos li. Ces Vam Neeb thiaj tias ab, ua cas tib neeg tham lus cuag tsi raws txoj kev ntawd ntshe nram muaj zos. Tag kis pom kev kiag, Vam Neeb thiaj li ntho nkaus tau uas yog Vam Neeb uas rab riam. Ces nws thiaj li muab uas cov nyuag uas kav theej ntawd cia kiag ntawd ces nws cia li nqa rab riam ces nws taug tua pwm rau uas raws txoj kev laj roob rau nrad seb ua cas nag hmo yuav muaj uas tib neeg taug kev coob ua luaj. Ces mus txog nrad ces mus mus ntawd txog puag nrad ces o, ua cas muaj ib lub zos. Mas raws li lawv tham no mas lub zos ntawd mas twb yog Vam Neeb mus yuam kev rau hauv dab toj ntxas lawm no na. Yawg Vam Neeb ntawd o, ua cas lub zos no kuv twb tsis khaws pom thiab tsis tau paub tias muaj ib lub zos nyob qhov no ua cas lawv muaj ib lub zos Hmoob nyob qhov no ne. Yawg thiaj li mus txog rau ces o, ua cas lub zos no ntsiag to xwb tsis muaj leej twg, muaj li 10 tawm yig tiam sis mas ua cas zoo nkaus mus txog ntsiag to. Ces yawg Vam Neeb mus txog sab nrad mus saib no ua cas pom ib tug yawg laus laus plaub hau dawb dawb tseem zaum hauv ib lub yeeb thooj nyob rau ntawm uas qhov rooj. Ces yawg Vam Neeb txawm mus nug tias, o, yawm txiv, ua kuv tuaj nim no kuv tuaj poob zoo rau qhov no, neb lub zos no yog lub zos twg ua cas kuv nrhiav tsis tau mus tsev rau ntawm peb lub zos uas roob kuj yem lawm. Ces tus laus ntawd nws kuj hais rau yawg Vam Neeb tias, o, npawg, uas nim no nej lub zos roob kuj yem no mas tshuav deb, deb koj tuaj yuam kev deb heev lawm. Ces nkawd kuj sib tham sib tham ces uas yawg Vam Neeb tias, o, yog li ntawd tsis pom qab ces thov so hos tus yawg nim no nws lub tsev ib hmos tso tag kis yawg Vam Neeb rov qab mus tsev. Ces tus yawg laus plaub hau dawb dawb ntawm no nws kuj hais tias, nyob los nyob mas qhov twg los peb yog Hmoob neej Hmoob tsav, nyob los nyob, tag kis yog koj tsis pom qab no mas lawv hais cov nyuag me nyuam xa koj mus. Ces yog li ntawd ces yawg Vam Neeb thiaj nug tus yawg ntawd tias, o, yawg, es yog li ntawd es ua cas nej lub zos no yuav ntsiag to xwb es nkaus tsis muaj leej twg li es cov hluas ua rau twg tag lawm? Tias, o, cov hluas ces nruab hnub no ces lawv mus nrhiav noj thiab lawv mus ua liaj ua teb tas lawm, es tshuav kuv tus laus kuv nyob xwb. Tiam sis qhov tseeb tiag mas nruab hnub ces lawv yeej yog pw tag xwb na. Lawv yeej tsis tawm mus qhov twg li, lawv yeej tsis mus li, tiam sis mas nws hais tias yog lawv mus tas lawm xwb. Ces los txog rau ces hmo ntawd ces nws twb hais rau yawg Vam Neeb tias, ua, tus phooj ywg, ua li no na, muaj tsaus ntuj ces kuv pua chaw rau koj pw rau ntawm hauv plag no es yog tias muaj dab tsi nrov no los koj tsis txhob ntshai thiab koj tsis txhob uas ceeb. Peb lub zos no ces yav tsaus ntuj ces cov hluas yeej coob coob li os, lawv yeej nyiam nyiam mus uas yos hluas nkauj los yog lawv nyiam nyiam mus ub mus no ces yeej mus coob coob es koj tsis txhob ntshai na. Ces Vam Neeb kuj xav tias, ab, ua cas ib lub zos Hmoob ne ua cas muaj txoj cai thiab los ua cas hmo ntuj ua tib neeg yuav coob mus ntawd yog ua cas ne? Yawg Vam Neeb thiaj li pw, tsaus ntuj kiag noj mov tag nrho pw. Ua cas dev tau zom zaws ua cas thaj pem ntsuag qees lawm, nruab hnub mas tsis pom tib neeg li na. Tiam sis hmo ntuj ua cas tib neeg mas tham plig plig plog plog ho tus yog mus li ub li no los muaj. Ces lawv tawm tag ntawm lub tsev ntawd ces tus yawg laus tawm mus thiab. Ces yawg Vam Neeb txawm xav, ab, ua cas tus yawg laus no pheej hais li no thiab, yog ua cas ne? Vam Neeb thiaj li tau maj mam sawv los qhib qhov rooj xauj. Xauj kiag nraum zoov no, ua cas hmo ntuj es ua cas qaim hli, ib leeg taws ib teg tsau mas saib mas ub tsis yog tib neeg ub, no tib tus twg los no ib ce zam tuag, ho tus twg los no tib ce zam xwb. Sawv daws los sawv zom zaws tham pem zom zaws, tib co plaub ntxhov nyo xwb ces yawg Vam Neeb ces zaum no ces ntshe lub zos no ces tsis yog zos neeg, zos dab. Ntshai heev lauj, ntshai heev ces rov qab los pw. Ab, hmo no yuav pw tsaug zog li cas ne? Ntshai ntshai thiab ces hmo ntawd yawg Vam Neeb nyob ces ub ua cas tham pem ib hmos, ces thaum yuav kaj ntug kiag ntawd ces tus yawg laus ntawm ntawd thiab uas lawv ob peb leeg lawv thiaj los zom zaws ces thiaj li nkag los hauv tsev thiab tias, Ub, ua Vam Neeb, koj puas tau sawv na? Ces Vam Neeb tias, Ub, kuv twb pw tsis tsaug zog lawm twb yuav kaj ntug. Ces Vam Neeb thiaj li mloog lawv hais tias, Es yog li ntawd nej mus dab tsi los ua cas nej los ntxov ua luaj li? Twb yog cov nyuag hluas lawv mus raws npua tau ob nyuag tus npua es peb tseem mus ev nqaij npua xwb. Ces ub nqa coj los nrov poog ntawd ces ua cas yawg Vam Neeb ntsia kiag ces ub ua cas sov tes cov tib neeg ntawd nws muab rau cov niag uas neeg tuag twg los. Lawv ev ib tug niag neeg tuag coj los pov nrov poog rau pem hauv plag. Yawg Vam Neeb ntsia qis qis hli ces yawg Vam Neeb ntsia ces ub yog ib tug kawg nkaus yog nplog los tsis yog pov thawj tuag na, tsis tias poob dej qhov twg tuag los ua cas lawv muab kwv tau ib niag coj los pov rau pem. Ces lawv txawm hais rau Vam Neeb tias ua, Vam Neeb na, tag kis es peb ua tshais noj mov tag es mam li hais ob nyuag hluas xa koj rov qab mus tsev, vim hais tias koj mus los koj yeej tsis pom qab ces tag kis pom kev kiag ces peb noj mov tag, peb noj tshais tag es mam hais cov nyuag hluas xa koj mus. Ces yawg Vam Neeb saib ces o, tus pem yeej yog ib tus nplog ib tus tib neeg tuag ntag, tsam ntog kiag pem. Ces Vam Neeb ntshai ntshai lauj, tsis pom qab ua cas ces nyob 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 pom kev zuj zus, pom kev zuj zus ces ntshe xyov kuv saib pem ces ntshe yuav zoo li cas li lauj, tsis tau luag li. Pom kev kiag qab qua zom zaws, pom kev kiag ces ua cas Vam Neeb ntsia kiag pem no ua cas tsis yog li nag hmo uas Vam Neeb pom lawm, yog ib tug mos lwj uas loj tsis loj pw tib pob lawv coj los pov rau pem uas hauv plag cia. Ces Vam Neeb tseem xav tias ab, ua cas tus mos lwj no nag hmo kuv saib mus ib tug nplog ib tug pov thawj na, ua cas nruab hnub ntawd yog tus mos lwj ne? Ces lawv txawm hais rau Vam Neeb tias, Vam Neeb, koj nrog peb muab tus mos lwj ntawm no coj los hlais es peb yuav ua noj tag es lawv yuav xa koj rov qab. Vam Neeb ntshai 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 tsis pom qab ua cas li lauj, saib tus mos lwj no pes tsawg los yeej xav tias yog tus nag hmo li. Ces lawv thiaj muab cov nqaij hlais tag coj los qhav tag ces yawg Vam Neeb thiaj li lawv ua tau mov noj tag, yawg Vam Neeb noj noj o, zoo nkaus noj tsis tau li lawm tias ua cas. Vam Neeb tias zoo nkaus muaj ntsis xeev siab, tiam sis lawv hais tias tsis ua cas, kav tsij noj, tej no yog nqaij kav tsij noj, tsuag tsuag thiaj tsau plab es kuv yuav hais ob yawg hluas xa koj rov qab mus tsev, tsam ib pliag uas koj kwv koj tij nrhiav koj lawm. Ces Vam Neeb thiaj li noj lam noj ob peb khaws tag ces lawv thiaj li tias ua, mus deb thiab ces Vam Neeb na, kuv ntim ib qho mov rau koj thiab muab ib tug nqaij qhuav no rau koj es ob yawg hluas xa koj mus rov qab mus tsev. Ces ntim kiag ib pob hmov ces thiaj muab uas tau ob tug nqaij qhuav ntsaws rau hauv ces muab khuam kiag rau ib lub nab cwb rau Vam Neeb. Ces ob tug hluas thiaj li hais rau yawg Vam Neeb tias ua, yawg Vam Neeb, pais peb mus lawm, twb lig lawm ces peb rov qab mus, wb yuav rov qab los muaj hauj lwm thiab. Ces ua cas tawm nraum zoov ces ntsiag to tsis pom tib neeg li na, ntsiag to ib lub zos ces yeej tsis pom ib tug tib neeg qhov twg. Ces Vam Neeb thiaj xav, ua, lub zos no tsis yog zos tib neeg, zos dab. Ces nkawd thiaj li xa kiag yawg Vam Neeb mus kiag rau pem toj xwb. Ces nkawd thiaj tias ua, yawg Vam Neeb, txog ntawm no lawm no ces ua li no na, koj mus no ces wb muab ib rev nplooj rau koj, muab ib rev nplooj rau koj tuav. Es rev nplooj no no mas koj tuav twj ywm mas koj mus dhau kiag rau lub kwj ha no rau sab tid uas yog koj mus pom kiag rau nej cov qub teb lawm no mas koj mam muab uas rev nplooj no pov tseg na. Ho yog tias koj tsis muab cev nplooj no nqa es koj muab pov tseg lawm no ces koj mus txog tid ces yuav hav zoov laus xwb, koj yuav tsis pom qab mus tsev os. Ob yawg hluas txawm hais li ntawd rau Vam Neeb. Ces Vam Neeb txawm xav, ab, ua li los ua. Ces Vam Neeb thiaj li nthos nkaus tau, nkawd thiaj muab kiag tau ib rev nplooj rau Vam Neeb tuav, ces Vam Neeb thiaj li taug kev ncaj qha taug kwj ha ntawd ntab rau sab tid. Ua cas los ib nyuag ntu twb tsis ua sua deb pes tsawg, ua cas sis los txog deb teg deb nplej. Vam Neeb saib, o, yog lawv daim teb nplej tiag. Ces mam muab rev nplooj ntawd pov tseg kiag. Muab rev nplooj ntawd pov tseg kiag ces mam ntsia, o, ua cas ntsia qhov twg los ua cas zoo nkaus nyob rau lub roob ntawd xwb twb tsis mus qhov twg li. Ces yog li ntawd ces uas yawg Vam Neeb thiaj li xav xav, o, ntshai dhau thiab ces los txog rau ntawm tsev teb no ces muab pob mov thauj los noj mov tag ces mus tom tsev, ntshai tsam ib pliag lawv twb tuaj nrhiav kuv lawm thiab. Vam Neeb thau kiag pob mov los saib, ua cas pob mov tsiag mov lawm. Yog tib co niag uas qos npua es lawv muab cov niag qos npua coj los tuav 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 nplaum ntxiag. Ho saib no ua cas ob thooj nqaij qhuav nqaij mos lwj no ua cas tsis yog nqaij los ho ob thooj niag xyov tias yog dab tsi dub nciab xwb, tsw lwj tag zog. Ces o, yawg Vam Neeb ntshai lauj, pov tseg kiag ces xyov tias ua cas li ces nthos nkaus rab riam sia ntawm duav xwb ces yawg Vam Neeb cia li ntsa daws duag los mus tsev txog ntua tom zos quaj ib pluag. Lawv thiaj tias, o, koj twb pawv tau ua li xya hnub, xya hnub lawm es peb twb tuaj nrhiav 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 pem tej roob tsis pom, peb twb tuaj rau pem tej qub zog los tsis pom li lawm, xyov yog ua cas li lawm. Ces yawg Vam Neeb tias, o, ua cas nkaus yawg Vam Neeb mus mas nyuam qhuav yog ib hmos xwb es yog ua cas? Ces lawv thiaj tias, o, koj mus tau xya hmos, koj twb mus tau ib lub as thiv lawm. Ces yawg Vam Neeb mam li tham rau lawv hais tias yawg Vam Neeb mus pom ib lub zos nyob rau tim roob tid mas ze ze peb lub zos no xwb, mas lub zos Hmoob coob coob li. Ces lawv thiaj tias, o, ntshe Vam Neeb dag. Tiam sis yawg Vam Neeb tias tiag tiag hos ces raws li lawv tham no ces lawv kuj nyob tau li ob peb hnub tom qab ces yawg Vam Neeb kuj coj lawv sawv daws mus nrhiav tsis pom lub zos ntawd li lawm. Rov qab mus ces fab li fab xwb, xyov tes yog qhov twg li lawm no na. Ces lawv thiaj tias, Ub, ntshe yog Vam Neeb mus yuam kev rau hauv dab toj ntxas ub, ces yog li ntawd lawv mas ntshai tshaj plaws. Yawg Vam Neeb ces ub, tos li lub zos ntawd mas nruab hnub mas ntsiag to, ho hmo ntuj mas tham nqaj to xwb. Ces lawv thiaj tias, Ub, yog li ntawd mas lub zos ntawd tsis lam zoo mus ib leeg yooj yim ub. Ces lawv lub zos ntawd ces lawv kuj yog ntshai ntshai ces kuj yog nyob tau tom qab no ces kuj yog muaj kev sib ntaus sib tua rov rog ntawd ces nkaus lawv kuj tua tua tej uas xyoob ntoo tej toj roob hauv pes, tej xyoob ntoo tuag tag thiab zoo nkaus lawv kuj muaj kev tsov kev rog ces lawv lub zos ntawd ces lawv cia li tawg lawm no na. Lawv tawg khiav mus nyob rau sab uas Luam Hmab Npas lawm no na, ces kuj yog ib qho uas txaus ntshai kawg nkaus thiab. Mas zaj no kuv kuj yog muab tham tso tseg li no ntawm ib tug phooj ywg xwb. Kuj tsaug ntau ntau rau cov phooj ywg los yog cov tsoom subscriber coob coob uas nej kuj soj qab taug li noog peb cov dab neeg thiab. Rau qhov tias kuv cov dab neeg uas nyob rau hauv kuv channel no ces nws kuj yog muaj teeb meem me ntsis, kuv kuj yog muaj ib co lwv pov tseg lawm ntau heev lawm tiam sis has thov zam txim thiab. Ces kuj tsaug ntau ntau rau cov niam cov txiv uas nej kuj tseem muab sij hawm coj los noog peb dab neeg los yog sab sij huam thiab yom, ces ua tsaug ntau ntau.